non kulijuk kijujinong nong apor ke joy ke pen ar nama phan ke long dam un atowar kachelong lake karbi khaya phan ke me parlo pusi pudam nangji isi ke matha parsik dam nangji alam ke pinila lukhimona dhorom ke klang pen ansi karbiang bong inudvet akurusa raphan isivet aron pen amen kiru karchu thek lake ning isivet kepang ridam ajakong kachelong lake kethe dung binong hemphu kurusar ili tuma phan ang thanlo ar nam inudvet lai nudvet ar nam amen celarbom wangbom nona kai mate nona juga bangke lokhimon helo hemphu mukrang abinong alang li helo sining pirthe patala hemphu binong alang li helo songsarari cho lapen pirthe araje alang li helo kisung kiduk keboya hut anta alang limen en ponlote alang lisi ilito phan epajok ponpu non akai ke ar nam chepa ong nang nelo ar nam surya ja kongta lukhimona long si dolo lasi ake me ke matha korte lapen ingjir ke doan bang ignon phusar phisara tuma phan chikimo pondra lukhimona men roar chulona chokchea son dia chohanglona alang lisi dia pu lapen epajok ponpu kadu kabe solang do aphan om puthe hemphu lukhimon